Йӱштӧ игече лишемеш. Сад-пакчазе-влак пакчасаска идалыкым иктешлат. Тачысе кечын ковышта да кешырым лукмо, кавуным кораҥдыме пагыт. Тений пакчасаска лектыш куандарен. Тидым поро йолташна сад-пакчазе Эльвира Пирогова палемдыш. Кеҥежым пакчаште пӱжвӱдым йоктарен пашам ыштет гын гына, лектыш телылан шапаш лиеш, палемдыш пакчазе Эльвира Пирогова. Тений игече сайлан кӧра пакча кӧргыштӧ кушшо саска калыкым куандарен. Мутлан, кавун лектыш сай лийын. Тидым пакчазе Эльвира Пироговат каласыш. Тудын пакчаштыже чылаже шым урлык кавун кушкеш. Шот почеш тудым сентябрь кыдалне погат. Шоган лектышат вараш кодын огыл. Ужда, могай мыйын семейный шоган манна чот чаплын шочын. Вара шыжым шынден кодымо шоган пешак сайын шочын. Йошкар шоган, Ред Барон сорт, вот, Штутгартен Ризен. Вара Эксибишн, тудыжо 305 грамм марте шочын ыле, те тыгай нӧшмӧ гычын шынденам. Чеснок пешак тӱрлӧ-тӱрлӧ сорт-шамыч шкеныштым куандареныт. И тыгак мый севокым шынденам ыле, чернушко нӧшмет дене, вот мыланем пешак келшен сорт теве альбинос, ош шоган. Тыгай вот мотор шоган шочын севок, и тудым мый вес ийлан кугу шоган лияшлан шындем. Тений порей шоганлан сай идалык лийын. Тудын лышташыжымат, вурдыжымат кочкаш лиеш. Тазалыкланат пеш пайдале. Порей шоганым пакчазе-влак телылан йыраҥешат кодат. Тудо йӱштӧ игечыште шкенжым сайын куча, огеш кылме. А кокымшо ийын пеледмекыже нӧшмым ыштен, угыч шындаш лиеш. Тидым шынденам мый февраль тылзыште нӧшмӧ гычын. А вара кусарен шынденам нӧшмӧ гычын йыраҥышке. Иктын. Кушкеш тиде кок ияш кушкыл. Первый ийын, икымше ийын тыгай вот чапле шудо мо масса лиеш. И тиде масса гычын кочкаш лиеш тиде лышташыжым. Лышташыжым, значит, пӱчкына чыла шӱр шопташ лиеш, кылмыкташ лиеш и кошташ лиеш. Если коштет гын, тидым лиеш вара кофемолко гочын чыла кошкышетым чыла тидым колдет, и тудо лиеш тыгай могай, тыгай ложашка лиеш. Тиде ложашкет котлетым да модам опташ лиеш, мом ыштен пӱтыркален оптет, и тугаче тамле пушан тамле котлет лиеш. Мо ложаш олмеш. А тиде ужар ош тиде тӱҥжым лиеш кылмыкташ. И тыгак мый шындем ящикыш кошмашке. Келге ящикым налам тыгай пластмассовый или ведрам налаш лиеш. Тидым чыла тыге пӱчкын шуэда, и тидыжым ужашыжым, ӱлыл ужашыжым шындеда, мланд мошко ошмашке и пӧртйымаке шындеда. Вара телым луктын кочкыда кӱлмӧ семын. Тачысе кечын сад-пакчазын кугу пашаже шеҥгелан кодын. Но туге гынат яра огеш шинче. Шоганым, чеснокым поген налмеке, тудо олмышко тӱрлӧ ужар кушкылым шында. А тиде укроп, кинза, базилик, петрушка, шпинат да молат. Тыгак витаминлан редиске олмеш дайконым шында. Тудат озаватым шке лектышыж дене куандарен. Июль мучаште шынденам, июль 23 числа, что чеснокым кораҥденам и тышкыш ӱденам. Но кеҥежым ӱдымӧ годым кече шокшо, сандене тиде кушкылым изиш годымак леке гычын йӱштӧ-йӱштӧ вӱд дене опташ кӱлеш. Икымше, кокымшо пешак крестоцветный блошки тыгыде-тыгыде семядольный лышташыж годымак пешак кочкыт, ковышта тукымым кочшо тыгай мо тыгыде шуршо. И сандене кӱлеш агроспан дене петыренам ыле. А вара кугурак лийын кайыш, тудым чыла кораҥдышым и йӱштӧ вӱд дене тыге вӱдым оптенам. Тиде кушкыл пешак тамле, тений мын шем мо кочушмен шочын огыл, а тиде вот дайконет мыйым ынде кызыт утара. Редиске кызыт уке вет, тиде редиске тукым. И пешак тамле, сочный, тыгай пешак вӱдан, и тӱрлӧ-тӱрлӧ салатым, муным пыштет, чевер помидорым пыштет. Тиде дайконетым чорко гочын кешыретла кугу корейский закускетла тыге мом ыштен нӱженет пыштет, шинчалым пыштет, ӱмбалым пыштет, шерет ок тем кочкын. А теве Изабелла урлык виноград ончен куштымаште тӱткышым йодеш. Эльвира Пирогован пакчажым тудо ынде лу ий утла куандара. Кажне ийын лектышыжат тӱрлӧ. Тений мутлан тудын саскаже шуко. Тиде виноград урлык сентябрь мучаште але октябрь тылзыште гына кӱэш. Тиде сорт тыгай ужда, шем алге тӱсан, шем фиолетовый тӱсан, тиде Изабелла сорт. Мемнан кундемыште пешак сайын шочеш. И тиде поздний сорт. Тиде компотым ышташ пешак сай, кочкаш сай. И, но шукыжо мом виноградный вином ышташлан сай. Пешак ароматный, шке пушыж дене тудо темалдеш. Садене тиде сайрак кушкын шужо, тиде моет массет, тыгай гроздет сайрак кушшо манын, мый уто лышташ-шамычым пӱчкеденам. А варажым тидым кызыт йӱштӧ толмо семын, йӱдлан мый петырем тидым агроспан дене, чтоб йӱштӧ шыже йӱштӧ тиде ынже йӱштӧ ынже нал манын. Иначе тиде икана икин мын чыла йӱштӧ налын кайн ыле. Сандене ынде петыркалаш тӱҥалам шыжылан. Пакчасаскам поген налмеке, тудым ончен, лектышыжлан куанаш веле кодеш. Эльвира Пирогова телылан шапашым ямдыла. Вес ийлан мом да кузе шындыме шотышто шонкала. Мыланна эше пареҥгым кузе шындыме нерген ой-каҥашым пуыш. Сортосмесьым ида шынде. Тӱрлӧ-тӱрлӧ ошым, йошкаргым чыла иктеш кышкеда йыраҥышке. Тушто ала-могай нунын ӱчашымаш кая, и нуно шкеныштым вашла темдат, огыт куш. Сандене вот тый шындыза, кызыт мый каласен коднем, чистый ранний сортым, средний сорт пареҥгым и поздний сортым. И кажне сортлан посна-посна тоям шында. Мый вот пошкудем пешак сайын пареҥгым ончаш йӧрата, тудын пареҥге лектышат пешак сай лийын. А вот самый шокшо жапыштыже пареҥге пеледме годым вӱдым опташ кӱлеш ыле. Мый вот кок гана вӱдым оптенам. И белороза сорт дене гала сорт пеш сай лектышым ончыктеныт. Сай оза вате ик кечымат яра огеш шинче. Тудын уш-акылже, кидше эре пашам ышта. Тыгаяк мемнан поро йолташна Эльвира Пирогова. Ӱдырамаш уло чонжым, вийжым сад-пакчажлан пӧлеклен. Кызытак вес ийлан лектыш сай лийже манын шона. Йыраҥым ямдыла, тудым ломыжым шавен але звездкам кышкен кӱнча. Телым сайын илен лекше шоганым шында. Тудым агроспан але олым дене петыра. Тыге вес ийын тудын лектышыже сай лиеш.